yawng ni a lu ai laban shani rai u ga, ngu na shawng shakram mayu hku re. Dai ni gaw chyeju dum poi re hte maren e, chyeju dum poi hte seng ai mungga hpe htawn tsun lu ai, chyeju dum ai re. Dai hta e, sorry. Okay, chyeju dum poi ngu na tsun ai ga baw hpe e lata tawn da i, ga baw na mung chyeju dum poi ngu na lata tawn da hku re, aten gaw manit 15 lu ai i, Jinghpaw hku na htawn tsun na, lai wa sai 10 ning jan hta e, jawng ma ni hpe laika sharin re shaloi gaw, kalang sharin yang n law htum gaw, na i hkinghkum 2 ram i, 2 hte 3 galoi ma shaga man taw re nga jang he, n dum shi mungga hpe grai kadun sai ngu yang, manit 30 ram re i, dai grai kadun sai. Kalang lang n dum shi tsun tsun yang, manit 40, 50 du ma wa re i. Atim dai ni gaw manit 15 hte kadun dawk ai na tsun na re majaw i, mungga hpe atsawm adat la ga, n yup nga ga, ngu na ai ga saw mayu hku re. Ndai Israela ni a na, ndai poi ni hpe yu ai shaloi gaw, i, shanhte poi grai law nga ai hta na, ndai poi manga hpe e, poi ten shagu dai Chyum laika ni hpe hti ai, dai hpe Megillot nga na shamying da ai, i. Megillot ngu ai ndai laika ni hpe e, Chyum laika manga hpe gintsu da na, poi ten du jang, dai poi shani e dai laika hpe hti na, sumru let n-gun la ai lam galaw ma ai. Dai ni anhte mung chyeju dum poi ngu na tsun ai shaloi, chyeju dum ai lam hpe sumru yu na, anhte Jinghpaw hkalup Hkristan ni grau na hkan nang hkan sa let hti ai, sumru ai Chyum laika gaw, kahti galai hti hkum nambat 12 re ai, i, chyeju dum poi, chyeju dum ai lam nga na, ndai chyeju dum poi hte seng na, anhte n-gun la chye ga ai. Dai gaw e tsun tawn da gaw, Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a amying ningsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu, shi hpe mahkawn mu, shi hpe mangoi mu, shi a mauhpa amu nlang hte hkai dan mu. Dai kaw na tara jahprang laika de bai dingyang hti mu ai, hka bum hkaraw kaw na, mau na zawn e shaman chyeju ni Karai Kasang anhte hpe shaman ya ai, nlung hkrai chyat ai na, gara kaw htu dat dat shaman chyeju law law lu wa ai, ning rai lu wa ai ten hta e, ni a n-gun atsam hte ngai lu ai, ngu na hkum gumrawng, nang hpe hpan tawn da ai, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a chyeju hpe dum nga na matu, ndai kahti galai hpe anhte hti na, ndai kaw na lam ni hpe anhte sawm sumru yu let, chyeju dum ai lam hpe anhte galaw chye ga ai, anhte galaw ga ai, ya. Dai ni na chyeju dum poi ngu na ga baw jaw tawn da ai hta gaw, tsun dan yu ai Chyum laika langai nga ai, Shakawn Kungdawn laika 67 e, Shakawn Kungdawn laika 67, kaji 1 kaw na 7 hpe hti mayu ai. Karai Kasang e, anhte hpe matsan dum nna shaman ya mi, dinghta ga hta e na a lam, amyu shagu na a hkye hkrang la ai lam, chye na lu mu ga, na a myi man a nhtoi anhte hpe jahtoi ya mi. Karai Kasang e, masha amyu ni nang hpe shakawn mu ga, rai sa, amyu shagu nang hpe kungdawn mu ga. Nang gaw masha amyu ni hpe dingman ai hku tara dara nna, ga ntsa amyu baw ni hpe lakawn la mu ai majaw, shanhte awng wa nna, kabu gara let jahtau nga mu ga. Karai Kasang e, masha amyu ni nang hpe shakawn mu ga, rai sa, amyu shagu nang hpe kungdawn mu ga. Aga gaw shi a nsi naisi dik hkra shapraw ya sai. Karai Kasang, anhte a Karai Kasang, anhte hpe shaman ya mi ai. Karai Kasang anhte hpe shaman ya nna, aga ting htum hkra shi hpe hkrit hkungga mu ai. Ndai Chyum laika hpe lakap na, dai ni na Chyum ga baw hpe chyeju dum poi ngu na tsun tawn da ai hku re. Chyeju dum poi ngu hta e, ndai Chyum laika hpe yu ai shaloi, daw kaji 1 hte 6 hta lai na, Chyum daw shagu hta e, amyu ting, amyu masha yawng, mungkan ga na amyu yawng ngu ai ndai ga si ni hpe mu lu ai, ye, kaji 1 hte 6 kaw sha, anhte hpe shaman ya mi nga, anhte ngu ai ga si hpe lang tawn da ai hku re. Ndai hpe yu ai shaloi, Karai Kasang hpe anhte akyu hpyi na tsun dan ai, ye, anhte hpe matsan dum la rit. Anhte ngu na anhte akyu hpyi shaloi, hpa baw ni hpe dum ra ta nga loi nai gaw, Karai Kasang a lam hpe e anhte dum chye na matu tsun da ai. Karai Kasang a lam ngu shaloi gaw, Karai Kasang a lam gaw hpa baw wa re ta nga loi, Karai Kasang jaw tawn da, shi a tara re ai. Shi a tara nga loi, ga shaka dingsa gaw tara grai law nga ai. Rai timung, dai tara yawng a hte hpe ginchyum dat yang, anhte hkan nang hkan sa ra na, Karai Kasang a lam lahkawng sha nga ai, ye. Langai gaw, na a Karai Kasang hpe na a myit masin mahkra hte hte nang tsawra u. Lahkawng ngu na hta e gaw, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u, ngu ai, ndai Karai Kasang a tara hpe e hkan nang hkan sa na matu hte e, ndai Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam kaba ndai hpe e, amyu masha yawng chye na na hkawn hkrang na matu, Karai Kasang e anhte hpe matsan dum la e. Karai Kasang a mungga nhtoi anhte hpe e jahtoi ya rit nga na kyu hpyi ai shakawn kungdawn rai nga ai. Ndai gaw Karai Kasang a mungga nhtoi e, Karai Kasang a myi man a nhtoi ngu ai ndai gaw gade ahkyak ai ngu hpe Israela masha ni gaw chye ai. Grau na Egutu mung kaw na shanhte pru wa re shaloi e, Karai Kasang shanhte hte arau nga nga ai ngu ai hku na wan shadaw hte e, shana nsin myi n mu ai ten hta, myi mu lu na matu wan shadaw Israela ni hte arau nga ya ai. Shani rai yang, jan ja i kaw e, shingyip shingna lu na matu sumwi shadaw shatai na e, Israela ni hpe woi lakawn ai. Israela amyu masha ni hkring sa na matu, dap jung na hkring ai ten hta, Karai Kasang a sakse sumpu tawn da ai ntsa kaw e, Karai Kasang a myi man a nhtoi ngu ai, nhtoi kaba hkring na wa nga taw nga ai. Ndai gaw Karai Kasang anhte hte arau nga na, anhte hpe shaman ya nga ai, ngu ai hpe Israela masha ni hkam sha lai wa sai re. Dai hta e, Karai Kasang a mungga nhtoi n nga mat ai shaloi gaw, dai gaw tara dara ai, jeyang ai hkrum ai lam ni wa sai, katut sha sai ga rai nga ai. Ndai gaw e, 1 Samuela laika daw kaba 4 kaw e yu ai shaloi, Hpilisti ni hte Israela masha ni majan gasat ai. Dai shaloi Eli a kasha lahkawng, Hipni hte e, ndai Hpineha mung, majan gasat ai kaw e, Karai Kasang a sakse sumpu hpai na majan pa de rawt sai. Rai timung, Karai Kasang a myi man a nhtoi shanhte hte arau n nga ai, Karai Kasang shanhte hte kau da ai shaloi gaw, sakse sumpu dai gaw hpyen a ta kaw du mat ai. Hkinjawng kaba rai nga ai Eli a kasha lahkawng, Hopni hte e Hpineha lahkawng yan mung, dai gaw si, majan kaw si lawm mat ai. Majan shiga hpe dung na la madat taw nga ai dingla sai hkinjawng kaba Eli mung, shi kasha ni hte majan sa taw nga ai shiga madat ai shaloi, ndai shiga wa tsun ai wa kagat wa ai shaloi, shiga wa na sa na ya majan gara hku rai sa ta nga na san ai shaloi e, Karai Kasang anhte hte arau n nga sai. Karai Kasang a sakse sumpu mung hpyen a lata de du mat sai. Na a kasha lahkawng mung dai kaw e si mat sai. Dai shani e majan gasat ai masha hkying jan mung dai kaw si sai nga shaloi e, dai shiga hpe madat taw nga ai Eli nhtang chyung rai na, di hkrat na dai kaw si mat ai. Dai ten e, ndai Hpineha na madu jan gaw na um na sin byin rai na, ma shangai ai ten re ai. Lani mi ten hta sha, shi a na kagu mung si mat, madu wa mung si mat, Karai Kasang shanhte hte arau n nga sai, ndai gaw, Karai Kasang anhte hpe kabai kau da sai, Karai Kasang a myi man a nhtoi anhte kaw n nga sai, ngu na e, shangai wa kasha hpe Ikabu nga na shamying tawn da ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang a myi man a nhtoi anhte kaw na hka mat ai rai yang, anhte hpa mi galaw law, kaman lila rai nga ai. Karai Kasang anhte hte arau re ai ten hta sha, awng dang ai lam hpe lu nga ai, ndai lam hpe dum chye ga, dum ai pyi naw gaw, nang hkrai dum na matu n re ai. Na a marang e, nang hpe yu la na mu ai masha shagu ngu na gaw, Karai Kasang a chyeju hpe e chye shakawn na ndai gaw ahkyak kaba langai rai nga ai. Dai ni chyeju dum poi ngu hta, chyeju dum shakawn ai hta e, nang hkrai shakawn ai te hta n re ai. Ye, nang hpe yu na, masha ni mung Karai Kasang hpe, nang hpe hpan tawn da ai, Karai Kasang hpe chye shakawn hkra, nang kaw e galaw na atsam e lit nga nga ai, ngu hpe ndai kaw e, Shakawn Kungdawn 67, kaji 3 kaw na 5 kaw e mu lu nga ai. Ndai hpe e, Chyum ninghring ni gaw, The Heart of Psalm nga i, Shakawn Kungdawn laika na salum nga na shamying da ai. Hpa majaw i nga loi gaw, Shakawn Kungdawn gaw Karai Kasang hpe mahkawn shakawn na, shagrau sha-a na matu ka tawn da ai, ndai Shakawn Kungdawn ni re ai. Dai hta e shakawn ai ngu hta, Israela masha ni Karai Kasang hpe chye taw nga ai, kamsham taw nga ai Hkristan ni sha shakawn ai n re ai. Amyu ting, amyu shagu, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu, ndai Shakawn Kungdawn laika kaw tsun tawn da nga ai. Dai hta e, grau na ndai Yaku a Karai Kasang hpe e mahkawn shakawn na matu e, Esaia laika daw kaba 2, kaji 2 hte 3 hpe e hti mayu ai. Esaia laika daw kaba 2, kaji 2 kaw na 3. Hpang jahtum na prat hta e Yehowa nta bum gaw, bum kaba ni hta baw tai wa nna, kawng ni hta grau tsaw wa ai hte, amyu baw mahkra gaw dai de yen bang na ra ai. Masha amyu ga daga sa marit, Yehowa bum Yaku a Karai Kasang a nta de lung wa saga. Shi gaw shi a lam anhte hpe sharin ya nna, shi a lam hku anhte hkan sa na ra ga ai. Ziun bum na jep ai tara, Yerusalem mare na Yehowa mungga pru na ra ai, nga nna hkawm let tsun shajang na mara ai. Ya. Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai, ngu hta e, nang hkrai sha n re ai. Karai Kasang hpe kamsham ai masha ni sha n re ai. Amyu shagu ngu na gaw, Yaku a Karai Kasang hpe e kamsham let, mahkawn shakawn let, nawku daw jau ai nhtoi du wa na ra ai. Mungkan ting Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai aten du wa na ra ai. Dai aten du hkra, Karai Kasang hpe shakawn shagrau let, dai ni nang ngai anhte hkam la lu ai chyeju ni hpe mung shakawn shagrau ga. Hpang jahtum tsun dan mayu ai gaw, kaji 6 hte 7 re ai. Shakawn Kungdawn 67, kaji 6 hte 7 hta e gaw, aga gaw shi a nsi naisi dik hkra shapraw ya sai. Dai ni anhte Jinghpaw ni hpa baw lu ta nga loi gaw, yi sun hkauna sha galaw sha ga ai. Dai shaloi gaw, anhte lu ai yi sun hkauna ni kaw na, lu la ai, dan la lu ai, shu la lu ai ni kaw na, shawng ngai ai, grau kaja ai, grau hkrak ai hpe, Karai Kasang a ndai nawku nta de la sa na chyeju dum shakawn ai lam hpe anhte sak jaw ga ai. Ndai kaw e, nsi naisi, aga gaw nsi naisi shapraw ya ai, ngu shaloi gaw, aten shagu shapraw ya taw ai shadu ai. Ndai, anhte Jinghpaw mung Myitkyina de du wa re shaloi gaw, hpa ha hta nyaw dat dat, tu taw nga i, gai ga sau gai kaja ai. Anhte Sam mungga gut hkai, ngai gaw gut hkai kaw nga kaba wa ai. Hkai lu hkai sha ngu gai yak ai namhtun hka, namhtun ga hkre re majaw, hpa hkai timung hkai yak ai dan re gaw e, anu ni naw kaji ai ten hta gaw hkai dan dan re i e, hku wa kaba du ai da, hpa hkai tim hpa n tu ai da, gai yak ai aten ladaw langai shanhte hkrum lai wa sai da. Hpa hkai yang hpa n tu, sha na mung gai yak re majaw, n gu n law ai da, dai majaw, nta shagu ngu na gaw hkai nu hte pawng na shat sha ra ai aten ni nga lai wa sai da, gai yak ai i. Dai ni ga sau kaja hkra ngu ai gaw, ndai hka jaw ya ai, ga majit ya ai, du hkra ladaw hpe Karai Kasang jahtuk ya ai, ning rai yang sha she, ndai kaw e hkai lu hkai sha ai kaw e chyeju hte tu ai ngu lam hpe mu lu ai. Ga shaka dingsa kaw e ndai hpe e bai tsun tawn da gaw, ning rai na hkai lu hkai sha ga sau kaja hkra rai na byin wa na matu gaw da, nang galaw ra lam langai nga ai, nga na Jaw Jau laika daw kaba 26 kaw e ndai lam hpe tsun tawn da hku re. Jaw Jau laika daw kaba 26 ndai hpe mung, kachyi mi hti mayu ai hku re. Jaw Jau laika daw kaba 26 kaji 1 kaw na 5 hpe e hti dan mayu ai. Nanhte gaw tinang a matu sumla galaw lu na n rai, tawk ai sumla rai timung, nhtung hpundu rai timung, shadun tawn lu na n rai. Nawku na matu sumla kap ai nlung nanhte a mung hta shadun tawn lu na n rai. Kaning rai nme law, ngai gaw nanhte a Karai Kasang Yehowa rai nga nngai. Nye a laban nhtoi ni hpe nanhte matsing nna, nye a chyoi pra ai nta hpe hkungga lara na rai myit dai. Ngai gaw Yehowa rai nga nngai. Nanhte nye a ga matsun hkan nang nna, ngai hkang da ai lam hkan shatup myit yang gaw, sorry, ngai hkang da ai lam hkan shatup myit yang gaw, sha ten du yang, ngai nanhte a matu lamu marang jahtu nna, nanhte a lamu ga gaw nsi naisi shakat ya nna, sun na namsi hpun ni asi si na mara ai. Mam kabye ai ten gaw tsabyi si shup ai ten du hkra, tsabyi si shup ai ten gaw mam dan la ai ten du hkra hkap na ra ai. Shing rai, nanhte hkru hkru kat kat sha lu ai hte, tinang a mungdan hta ngwipyaw let nga lu na marin dai. Ya. Ndai gaw, Jaw Jau laika daw kaba 26 kaji 1 kaw na 5 lapran e, Israela amyu masha ni hpe shadum tawn da ai Chyum mungga re ai. Ndai mung dai ni nang ngai anhte hpe shadum da nga ai tara kanu shi gaw e, na a matu sumla hkum galaw, hkum kadawng, hkum naw, hkum ku, Karai Kasang langai sha nga hpe dum chye na matu, dai ni nang ngai anhte hpe mung shadum nga ai. Kalang lang anhte Karai Kasang hpe kamsham ga ai, Karai Kasang hpe nawku ga ai, nga timung, gumhpraw hpe mahtang hpara shatai na gumhpraw hpang hkan nang mawa aten ni mung nga chye ga ai. Tinang a matu sumla, hpuntawng hte mi rai rai, sumla hte mi rai, nlung hte mi rai, tawk na e nawku na matu hkum galaw, ngai Karai Kasang Yehowa rai nga hpe chye mu, nga na shadum jahprang tawn da re. Dai hta e grau na gaw laban shani hpe e dum na matu, Karai Kasang san tawn da ai laban shani hpe dum ga, dum ai hte sha n ngut ai, dai shani chyoi pra ban sa re re majaw, nye a chyoi pra ai nta hpe hkungga lara di na matu, Yehowa htet da nga ai. Ning rai na, nang hkan galaw ai, hkan nang ai rai yang, aga gaw na a matu, nsi nai si nang dan la shu la pyi n dang hkra, sha pyi n ma hkra na dik hkra re, shapraw ya na ra ai. Dai shapraw ya hpe nang hkru hkru kat kat sha lu na nang pyaw pyaw nga lu na rai nga ai. Dai hte hte rai sai i, nga yang n rai shi ai. Nang nga taw nga ai, nang kabye taw nga ai, nang nga ai shara na a mungdan e, nang ngwipyaw ai myit sim myit sa hte nang nga lu na re ai. Dai ni anhte a na dai daw buga, Wunpawng mungdan hpe bai myit dum ga, anhte a hpunau ni hkru hkru kat kat sha lu ga ai kun? Shanhte kabye taw nga ai, shanhte nga taw nga ai lamu ga gaw e, simsa ai hte nga lu ga ai kun? Dai ni chyeju dum poi ngu na Karai Kasang hpe chyeju dum hkungga sak jaw ai aten hta e, tinang lu ai hpe sak jaw na ngai jaw ai ngut sai, nye a na tawun chye sai, ngu hku na n re ai sha, Karai Kasang a myi ma na nhtoi, nang ngai anhte langai hkrai hta e jahtoi na matu akyu hpyi ga, Karai Kasang hpe shaga ga. Karai Kasang hpe e shakawn kungdawn let amyu shagu, mungkan ga kaw nga ai amyu ting Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai nhtoi du wa u ga. Nang gat hkai ai hte maren sha lu na, chyeju hpring lu na matu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, shi a na chyoi pra ai laban shani, shi a na chyoi pra ai nawku htingnu de e, chyeju dum let, shachyoi shapra let, Karai Kasang hpang de sit shang ga. Shaloi Karai Kasang a myi ma na nhtoi, nang ngai yawng a ntsa e hkam la lu na re, ngu na, chyeju dum poi ngu na, poi ni law law nga ai hta anhte myit dum na matu, Karai Kasang a ndai chyeju ni hpe myit dum shakawn ga, hpang jahtum chyum ga langai hte hpungdim mayu ai. Shakawn Kungdawn 105, kaji 1 kaw na 2, Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a amying ningsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu, shi hpe mahkawn mu, shi hpe mangoi mu, shi a mauhpa amu nlang hte hkai dan mu. Yawng a ntsa chyeju hpring ai, chyeju shakawn ai nhtoi rai u ga law.